Amen. Tuhurire ndikoni bituru hindi nwari twaria Yesu. Amen. Basi hallelujah. Nilikuwa nataka nitumie kwa sababu pengine ndio iko na uzito. Amen. Amen. Tunaweza kuketi katika viketi vyetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Amen. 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 Ninashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ni kwa maana yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Amekuwa pamoja nami kwa hii wiki ambayo imepita na amenishindalia katika mambo mengi. Ninashukuru kwa sababu ya neema niweze kusimama mbele zenu na niweze kuwaletea neno la siku ya leo kwa utukufu wa jina la Bwana. Iliyoko ni kwamba hakuna wakati ambapo Mungu anapowaleta watu wake bure bila kuwa na sababu. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu katika neno lake. Amesema katika neno lake ya kwamba mahali wawili ama watatu watakapokusanyika kwa ajili ya jina lake, yeye ni pamoja na wao. We hamwe nao. Thei ni waletu wale Mwana Yesu. We are more than that. Na kwa hivyo tuna imani ya kwamba Mungu ni pamoja nasi ili aweze kutunenea. Neno la Bwana ni mkate wa uzima. Na tunapolipokea neno la Bwana ni mkate wa watoto. Na mkate wa watoto ni uponyaji. Tunapata nguvu, tunapata uponyaji na tunaweza kuendelea katika safari. Kwa wale wengine ambao wako online, majina yangu naitwa Pastor Stephen Mwaura Kimani. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii na ichukui ya kwamba ni kawaida. Ya kwamba niweze kusimama, niweze kulileta neno, si jambo ambalo ni la kawaida. Ni neema kutoka kwa Bwana. Na ninaamini ya kwamba Mungu ni tayari kunena na kila mmoja wetu katika jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya siku ya leo ninalo neno kwa ajili yako na kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Na ninasikia kwamba Bwana anatuambia you break our camps. Yani tuharibu hema zetu, tuvunje hema zetu, tusonge mbele ili tuweze kupokea yale ambayo Mungu ameyaweka mbele zetu, ameyaweka mbele kwa ajili yetu. Na kwa hivyo kuna wakati wa kuvunja hema ili tuweze kusonga mbele na ili tuweze kupokea yale ambayo Mungu ameyadhamiria. Ulio ni urithi wetu kwa sababu sisi ni watoto wake. Na angependa turidhishe na tubariki na tupanulie mipaka na tutende mambo mema. Maana mawazo Mungu anayotuwazia, neno la Bwana linasema ya kwamba si mawazo mabaya, lakini ni mawazo mazuri. Ni mawazo ya kutuendeleza, yani kutufanya tusonge mbele. Ni mawazo ya kutuendeleza na kutupa siku zilizo mbeleni, zilizo na matumaini. Katika Bwana kuna tumaini kwa siku ambazo ziko mbele. Hata katika mwaka huu wa 2026 ambao tumeutangaza na kusema ya kwamba huu ni mwaka wetu wa kuinuliwa na Bwana. Huu ni mwaka wetu wa divine advancement. Divine tukasema ya kwamba inamaanisha Mungu, na kwa hivyo ni Mungu anatufanya ya kwamba atuinue, atusongeze mbele katika mambo yote yanayotuhusu. Hayo ndio mapenzi ya Bwana. Ningependa nisome neno moja siku ya leo, kwa sababu ya masaa nitalisoma neno moja ambalo tutanena juu ya neno hilo kwa utukufu wa jina la Bwana. Nataka nisome kutoka Kumbukumbu la Torati gushokeria bya Maathani. Kumbukumbu la Torati gushokeria bya Maathani ya kwanza, hiyo sura ya kwanza. Tusome mstari wa kwanza hata mstari wa 8 mpaka mstari wa 8. Nitasoma kwa Biblia yangu ya Kikuyu na ninaamini ya kwamba tutaenda vizuri na Roho wa Bwana tunene na tuongoze na tupe ufunuo katika maisha yetu. Kuna wengine ambao neno linaponenwa anasema right fulani angekuwepo. I wish dada fulani angekuwepo ama ndugu fulani angekuwepo. Analichukua neno. Yaani kuna watu wengine ambao wanaolichukua neno na kulitupa kwa mtu mwingine. Wanakosa kulitumia, kulichukua
na kujua kwamba ni lao na kulitumia na kuliapply, kulitumia katika maisha yao. Maana kama kutakuwa na mabadiliko katika safari yetu pamoja na Bwana, ni wakati tunapolipokea neno, tunalipokea kwamba hili ni neno langu, ili niweze kutembea nalo. Si la kanisa, ni neno langu kwa binafsi, ni neno langu niweze kutembea nalo, ili liweze kufanya kazi katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tufungue mioyo yetu, ili ya kwamba tunaponenewa juu ya kuharibu, kuvunja hema zetu, ili ya kwamba Bwana atupe ufunuo na tusaidie katika jina la Yesu. Nitasoma kwa Biblia yangu, halafu tutanena maneno machache, na ninaamini kwa dakika chache Mungu atatunenea katika jina la Yesu. Biblia irauga atiriri, Biblia ino yakwa ya Ikuyu irauga, uyu niguo uhoro uria Musa ariirie andu a Israeli othe kuu werũ-inĩ. Mari werũ-inĩ, mari kundu gwetagwo Horeb, iria mambĩte gũcoka na thutha nĩ tondũ nĩ makararĩtie, magĩcokio na thutha makĩhũndũkai mũcoke ũguo mũcoke. Macokire kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, na hau nĩo maikarire ihinda inene, hau nĩo mambire hema, hau nĩo mambire hema na magĩtũra ihinda inene mũno. Mwathani arĩkia gwĩka ũrĩa endaga, rĩu Musa akĩrwo arie nao. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Musa arĩirie andũ a Isiraeli othe kũu werũ-inĩ mwena wa irathĩro wa rũĩ rwa Jorodani, na kũu nĩkuo Araba, kũng'ethera Sufi, gatagatĩ ka Paran na Tofeli na Labani na Hazerothu na Dizahabu, kuma Horeb gũthiĩ Kadesh Barnea kũgerera njĩra ya kĩrĩma gĩa Seiru nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11 nĩ tondũ mathiaga mambagĩrĩria thabarĩ mathiĩte Kadesh Barnea. Kadesh Barnea nĩ hũgũrũrũ-inĩ, rĩu mang'etheire kũrĩa mathiaga kwĩgwatĩra. Maumaga kĩrĩma-inĩ kĩa Horeb, na Biblia atumenyithia marĩ mahũthĩre mĩthenya 12 ya gũthiĩ na magũrũ nĩgetha mathiĩ makinye Kadesh Barnea. Na rĩu hau Kadesh Barnea nĩho mathiaga nĩgetha rĩu mang'ethanĩre na thũ ciao, na nĩgetha mambĩrĩrie kwĩgwatĩra bũrũri, kwĩgwatĩra matũũra mathia Kadesh Barnea. Amen. Tukerwo nĩ rũgendo rwa mĩthenya 12 ũgereire kĩrĩma-inĩ gĩa Seiru mweri wa 3 mwaka-inĩ wa 40 kuma andũ a Isiraeli moima bũrũri wa Misiri mũthenya wa mbere wa mweri wa 11. Musa akĩarĩria andũ a Isiraeli akĩmera ũrĩa wothe Jehova amwathĩte amere. Ũndũ ũyũ wekĩkire thutha wake gũkorwo atoretie Sihon mũthamaki wa Amori ũrĩa wathamakaga Heshbon, na ningĩ nĩ atoretie Ogu mũthamaki wa Bashan ũrĩa wathamakaga Ashitarothu arĩ kũu Edirei. Musa arĩ kũu mwena wa irathĩro wa rũĩ wa Jorodani bũrũri-inĩ wa Moabi. Musa arĩ kũu mwena wa irathĩro wa rũĩ rwa Jorodani bũrũri-inĩ wa Moabi nĩambĩrĩirie gũtarĩria ũhoro wa watho ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai witũ atwĩrire tũrĩ kũu Horebu atĩrĩ, ihinda rĩrĩa mũikarĩte kĩrĩma gĩkĩ nĩrĩiganĩte, ihinda rĩrĩa mũikarĩte kĩrĩma gĩkĩ nĩrĩiganĩte. Thariai kambĩ mũthiĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Amori, mũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciothe iriganĩtie cia Araba na irĩma-inĩ na magũrũ-inĩ ma irĩma cia mwena wa ithũĩro na Negevu, ona gũtwarana na hũgũrũrũ cia iria gũthiĩ o nginya bũrũri wa Akanani, ona kũu Lebanon o nginya rũĩ rwa rũnene rwa Farati. Atĩrĩrĩ, nĩndĩmũhete bũrũri ũyũ, thiĩi kuo mwĩgwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire na mwĩhĩtwa akiuga nĩakaũhe maithe manyu Ibrahimu na Isaka na Jakubu, ona ũhe njiarwa ciao iria igoka thutha wao. Rĩu tũrathoma tũkona Musa akĩheana ũhoro ta ũrĩa Ngai amwathĩte, akĩaria na ciana cia Isiraeli iria Mwathani atanyĩte na akaharĩrĩria nĩgetha magae igai rĩrĩa erire maithe mao nĩ tondũ wa Ibrahimu, na ciĩranĩro iria Ngai eranĩire na ndungata yake na rũciaro rwake
na ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte a rũciaro rwa Ibrahimu na wĩtĩkio. Rĩu aragia na ciana cia rũciaro rwa Ibrahimu iria Mwathani aharĩrĩirie na nĩgetha matonye thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Atũmĩtwo nĩgetha mere thariai kambi. Ihinda nĩrĩkinyĩte, nĩ thutha wa mĩaka 40 ĩrĩa andũ arĩa Ngai athurĩte na akũrĩte kuma Misiri, hĩndĩ ĩrĩa makinyire harĩa hũgũrũrũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa making'ethanĩra, hĩndĩ ĩrĩa makinyire hau Kadesh Barnea rita rĩa mbere, na magĩtũma athigani mathi magathigane bũrũri ũrĩa Ngai amerĩire, na ndiũĩ mathiganaga nĩkĩ. Nĩ tondũ angĩkorwo nĩ Ngai ũtwĩrĩire maũndũ mega, angĩkorwo nĩ Ngai ũtwĩrĩire nĩ egũtũrathima, angĩkorwo nĩ Ngai ũtwĩrĩire nĩ egũtwambararia, to nginya tũthuthurie. No makĩona nĩ wega mathuthurie, na magĩtũma athigani o ũmwe, mũndũ ũmwe kuma o mũhĩrĩga, nĩgetha mathi magathigane bũrũri. Na nĩma magĩthi makĩona nĩma thĩinĩ wa ũhonokio nĩ kwega, thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ kwega, kwĩna bũthi. Na magĩthiĩ kĩanda kĩa Eshkoli na magĩtua, tondũ rĩarĩ ihinda rĩa maciaro ma thabibu, magĩtua rũhonge rwarĩ na thabibu nyingĩ mũno, magĩcoka naruo rũrĩ ũira matĩrĩrĩ, ũma nĩ atĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire nĩ mama, na bũrũri ũrĩa Ngai aratũhe nĩ bũrũri mwega, nĩ bũrũri mũnoru, nĩ bũrũri wĩna bũthi. No makĩcoka makĩguoyohia andũ nĩ tondũ okora andũ anene, na nĩ tondũ okararia Ngai makĩhũndũka thutha. Ngai akĩmera mahũndũke thutha, magĩcoka thutha o nginya hĩndĩ ĩrĩa othe mathirĩire werũ-inĩ. Rĩu Musa araria na ciana iria maugaga nĩ igatahwo, nĩ ikoragwo, icio nĩcio Ngai atuire nĩgetha magae irathimo cia Ngai. Rĩu Mwathani akĩmera thariai kambi, ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩrĩiganĩte. Ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, mwambĩte kambi cianyu, mwambĩte hema cianyu, nĩrĩiganĩte. Thariai hema, rĩu ambĩrĩriai gũthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka witũ nĩ mwaka wa gũthiĩ divine advancement, and I feel in my heart that I proceed no na kiugo gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ arenda tũthiĩ na mbere, twambũre hema. Amerire ihinda rĩrĩa mũikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩrĩiganĩte, nĩ inene mũno, nĩ mĩaka 40 na nĩrĩiganu. Rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩgwatĩra, rĩa gũthiĩ. Akĩmera burai hema, rĩu thiĩi nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre igai rĩrĩa nderĩire maithe manyu, nderĩire Ibrahimu, rĩrĩa nderĩire Isaka, rĩrĩa nderĩire Jakubu na rũciaro rwao. Ũkĩrai nĩgetha mũthiĩ mũkarĩgwatĩre. The meaning of the word camp, hama-inĩ hau matũrĩte ihinda inene, hau Ngai amarorete na akona andũ aya, andũ aya nĩ megũthirĩra haha, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mareka. Kambĩ-rĩ nĩ handũ ha kũhurũka, nĩ handũ ha kũhurũka. Hĩndĩ andũ mamba hema nĩ kũhurũka, ta ũrĩa tourist mekaga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mokĩte nĩgetha mathiĩ irĩma-inĩ, makambata magathi makamba hema, mambaga hema nĩgetha mahurũke, nĩgetha matigane na wĩra. Rĩu ũhoro wa hema ũramĩria atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ kũhurũka mahurũkĩte, gũtirĩ wĩra mararuta, gũtirĩ ũndũ mekaga, nĩ gũikara o ũguo. It is a place of comfort. Camp is a place of comfort. It is a place where you do hatirĩ na ũhoro wa gũkua mĩrigo, ona mũrigo wa wĩra wa Ngai gũtirĩ. Nĩ handũ ha kũhurũka, kũrest, yani a place of comfort. Nĩ handũ ha gũkoma, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũkĩte na akarelax, handũ ha kũrelax, mũndũ ũcio nginya nĩ ahĩtagwo nĩ toro. Nĩ handũ ha yani self-centeredness, handũ ha kwĩrũmbũiya. Bwana Yesu atusaidie. Nĩ handũ ha kwĩrũmbũiya, na hĩndĩ ĩyo no kwage ihinda rĩa kũrũmbũiya ona ũhoro wa Ngai, kũrũmbũiya kĩrĩra kĩa Ngai, kũrũmbũiya ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo, nĩ tondũ twĩ kambĩ-inĩ. Na Mwathani akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũtũrĩte ihinda rĩrĩ, ambũrai hema cianyu, rĩu ambĩrĩriai gũthiĩ. Na rĩu ngĩaria ũguo, Mwathani atũteithie nĩgetha tũmenye nĩ hema irĩkũ ndũrĩte nyambĩte, ngakorwo nĩ relaxĩte, ngakorwo ndirarũmbũiya wĩra wa Ngai, ngakorwo ngĩrũmbũiya o niĩ mwenyewe.
ni tondu hema no ikoro i mawira maku, hema no ikoro i mutumia waku, kambi yo ri kana hema icio mwathani wa ciambũrwo ri no ikoro i wendo uria wina guo kuri ciana ciaku na muciĩ waku wakorwo ni ũkũrũmbũiya ona ndũngĩririkana wĩra wa Ngai. Hema no ikorwo yani kambi icio hema icio mwathani enda auga ciambũrwo ri no ikorwo ci mawĩra maitũ tũkamarũmbũiya tũkameciria nigetha mawĩra ma barare tũkakũrũmbũiya ona wĩra wa Ngai. Mwathani auga atĩrĩ hema icio ciothe icio cia kũrelax icio cia comfort, those comfort places where we are slumbering turashoka hema icio tuciambure muthenya wa umuthi thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Hema yani hindi yo mambite hema handu hau ha hema, it is a dangerous place ni tondu it is a place where most people reside for a long time. Ni handu haria andu maturaga ihinda inene ni tondu me comfort yani kuiganira. Rĩrĩ ti ihinda ritũ arĩ na rĩthe witũ kuiganira thiini wa mwathani. Mwathani ni arenda tuthie na mbere, mwathani ni arenda tutikaiganira, ni arenda tugie na nyota na ngaragu ya guthie na mbere na kumumathia ni tondu ena uingi wendo wake yani irathimo ciake itingitarika yani itingithimika. Ni kuri na maundu manene, ni kuri na irathimo nyingi iria mwathani arenda twigwatire. Uguo it is a dangerous place that twambite hema no tuture ihinda inene o uria tutarie tutegucenjia. Ngai witũ angĩrwo tũteithia mũtũrĩre witũ ũtegũcenjia, our relationship with our God itegũcenjia, yani tũrĩ andũ a mũtugo wa kawaida tũtũre ihinda inene. Rĩu no tondu matũrĩte mĩaka 40 akĩmera nĩ mũtũrĩte ihinda inene. Ũguo it's a dangerous place. Nĩ tũrabatara twambũre hema citũ muthenya wa umuthi. Mwathani aratwĩra ambũrai hema cianyu, break the camp and advance to possess that which God has kept for you. We need to break the camp. Tunahitaji kuvunja hema zetu na ili tuanze safari na hizi tuanze kusonga mbele tupokee urithi ambao yani mahali hapa hema ni mahali ambapo ni dangerous. Maana waliporudi nyuma na wakaweka hema, it is a place of death. Yani ni mahali pa kifo. Maana walipojeka hema na wakatulia, yani hapo ndipo Mariamu akafa. Mariamu yule dada wa Musa akafa, na alikufa kwa sababu kuna kosa aliyokuwa amelifanya mbeleni. Sasa waliporudi nyuma, yeye ndiye aliyetangulia akafa kwa sababu alimnukia mtumishi wa Bwana, huyo akazikwa. Na mwingine Aaron naye akafa na mtoto wake ndiye akachukua hali ya ukuhani akafa na Miriamu akafa, na kizazi chote kilichokuwa na miaka 40 waliokombolewa miaka 40 kwenda juu, chote miili yao ikaangamia. Yani ikaangamia walipokuwa wamejenga hema hizo, ikaangamia. Na kwa hivyo tusipobomoa hema na kuanza kutembea kuna hatari. Maana kizazi chote ambacho kilichozidi miaka 20 kilikufa. Na kwa hivyo kunahitajika, wapendwa, tusitosheke. Atazama katika moyo wako hema ambayo umetulia ndani yake, mahali ambapo umestarehe, mahali ambapo umetulia, umekosa kufahamu majukumu yako katika ufalme wa Bwana, mahali ambapo umetulia, umekosa kusikia sauti ya Bwana, na umetulia, umenyamaza, umeketi na hakuna chochote unachokifanya. Hata Musa mwenyewe alipoagizwa na Mungu anene na watu hawa hiki kizazi, alinena na wao akiwaaga, kwa sababu hata yeye alikuwa anakufa. Aliambiwa hata wewe hautaenda, kwa sababu nilinena na wewe unene na mwamba, lakini haukunena nao, uliupiga mkiwa na Haruni. Na ndio maana Haruni alikufa. Haruni hakufa kwa sababu pengine alimuinukia Musa, maana Mungu anaheshimu mafuta, na ni vizuri kuheshimu mafuta tunapoishi katika ufalme huu, kuheshimu mafuta ambayo Mungu ametilia watumishi wake. Yani Mungu aliheshimu mafuta hata alipompiga Miriamu na ukoma. Ona hindi ya Miriamu arwarire murimu wa mangu, Haruni ndarwarire, ona ndamuririe kiuria, no hindi ya mathire kwaria na ihiga, ona makiria gwata na Musa makiringa ihiga, na nikio onao hindi mambite hema makiro ona inyui mutigũthiĩ. Onake Musa
Moses was also bidding farewell to die for his disobedience. And therefore Musa alikuwa ananena kizazi kipya. Kizazi ambacho Mungu mwenyewe alikiandaa kwa sababu ya kupokea yale ambayo alikuwa amedhamiria, urithi ambao Mungu aliyokuwa amewekea watu wake. Hiki ni kizazi ambacho hakikuwa kimejinajisi, hakikuwa kimerebel, kimemkasirisha Bwana. Hiki ni kizazi ambacho kilikuwa kisafi, kitakatifu na hakikuwa kimejichanganya. Maana kizazi kingine ambacho kilikufa kilikuwa kimemuudhi Bwana. Biblia ilikuwa ni kizazi kilichokuwa na shingo gumu, yani mweno ya marora matigihuka nero ciaro rwa karagia Ngai. Musa aragia na Moses was speaking with a generation that was ready to obey his command. Musa aragia na ruciaro ruria rwagaragikite, ruria rwaharirikite gwathikira uge wa Ngai regardless of the situation, bila kujalisha hali ilivyo. Hiki ni kizazi ambacho kilikuwa sawa. Ni kizazi ambacho kilikuwa tayari kutii. Na ni vizuri nyakati za mwisho nilipokuwa nikitazama hiki kizazi ambacho Musa alikuwa ananena naye, nilikuwa ninaona kizazi cha wakati wa mwisho. Maana ni baada ya miaka 20 na watu wa Mungu wanaenda kuingia Kanaani, wanaenda kupokea urithi. Kwa hivyo ni kizazi cha mwisho ili kanisa liingie liinuliwe katika kiwango hicho chingine. Na ni kama nikiona it was a symbolic, ni mfano wa kanisa la mwisho, kanisa la nyakati za mwisho, kanisa ambalo limeandaliwa, kanisa ambalo liko tayari kumtii Bwana, liko tayari kufanya mapenzi ya Bwana bila kujalisha hali wanaopitia, bila kujalisha hali. Kizazi ambacho kinamwamini Mungu. Maana miaka 40 imepita na tumefika mwisho. Sasa ni tayari kanisa kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kanisa ni tayari kunyakuliwa. Ninahisi Bwana Yesu ni karibu kuja. Ninapotazama na kuona mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu, ninaona hiki kizazi, hiki ndicho ambacho kinachoelekea, kilicho tayari, karibu kiko tayari kuja ili Bwana akichukue na tuweze kupokea urithi, tuweze kupokea mambo ambayo Mungu ameyaweka kwa sababu ya kanisa lake. Na kwa hivyo ni kizazi kipya, generation ambayo ilikuwa tayari, tumeoshwa kwa damu ya Yesu, tumetakaswa, tumekombolewa. Sisi sio watu wa kulalamika, kwa kumwamini Bwana Yesu. Na Bwana inasema kwamba tumepewa jina ambalo limepita majina yote. Na kwa hivyo tunapomtazama Yesu, tunapolitumia jina la Yesu, tunapoweka imani zetu kwa Bwana Yesu, hiki ni kizazi ambacho kitafanya yaliyo ni mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Na kwa hivyo nataka niseme hivi, huu ni wakati wa kuvunja hema. It is our time to break our camps. Hema ambazo tumekaa. Ukweli ni kwamba kila moja, na naomba ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana tunenee, ni hema gani nimekaa ndani yake? Hii hema ambayo inanizuilia ya kwamba siwezi kutumika na Bwana katika mapenzi yako. Hii hema inayonizuilia ya kwamba siwezi kusikia sauti yake na kufahamu mapenzi ya Bwana na kuinuka na kutenda na kusimama mahali pa juu ili nisikie na nitende. Hema hii Bwana tusaidie tunapoivunja katika jina la Yesu. Mapenzi ya Bwana ni namba 1. Mapenzi ya Mungu ni it is to give us the nations. Biblia inasema ask and I will give you the nation. And even in the year 2026, mwaka huu wa 2026, Bwana anataka tuinuke, tuharibu hema zetu, tuanze kutembea na kuagiza chochote. Maana Mungu ni tayari kutupa. Anasema ask and I will give you the nations for your inheritance. Bwana anataka kutupa nations. Anataka kutupa baraka ambazo ni za wengine katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akona tabia ya kwamba tumwamini. Haijalishi kana kwamba inaonekana kama kila mahali kumejaa, hakuna mahali, lakini tunapomwamini Bwana katika neno lake, yeye ni tayari kutupa the nations,
kutupa mataifa yawe urithi wetu katika jina la Yesu. Mungu anataka kutupa. He want to give us our inheritance and to extend our boundaries. Anataka kutupa urithi wetu. Alikuwa amewaambia kwamba vunja hema zenu ili muende na mpokee urithi, maana ni urithi wao. Ijapo kwamba kulikuwa na wengine ambao walikuwa wamekalia huo urithi na wakaonekana kama wamefaulu na wameendelea sana, na unashangaa, na mimi nitabarikiwa aje? Nitaendeleaje katika kijiji hicho? Nitaendeleaje katika mji huo? Maana ninaona biashara zote zimefungika, biashara zote zimeshikwa, watu wote wameshika nafasi zote. Bwana ako na nafasi yako mwaka huu ili aweze kukupanulia mipaka, ili aweze kutupa urithi. Na ninaamini huu ni mwaka wetu ambao Bwana anatusongeza mbele, lakini lazima tuwe tayari. Lazima tuwe tayari kuamka. Lazima tuwe tayari kuharibu hizo hema ambazo tumekaa kwa hiyo miaka. Aliwaambia, wakati ambapo mmezunguka mlima huu, wakati ambapo mmekaa katika huu mlima umetosha. Na hivyo ndivyo ninavyonena alasiri ya siku ya leo, ya kwamba wakati tumekaa vile ambavyo tumekaa umetosha, ni mwingi, ni mrefu sana. Bwana anataka tuende katika kiwango kingine katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tuende. Mapenzi ya Bwana, it is to lead the way. To lead the way. Unajua alikuwa anataka waongoze. To lead the way. He knows the way. He knows the way. He knows you. He knows your word, your end, even from the beginning. Anajua mwisho wako kutoka mwanzo, ama mwanzo wako kutoka mwisho, yani pande zote. Maana he is Alpha, he is Omega. Na mahali alikuwa anawapeleka alikuwa anajua. He knew ya kwamba kuna wengine. Alijua kuna wengine, na alijua kuna vita ambavyo vitakavyopiganwa. Alijua mambo yote. Na kwa hivyo anapowaongoza, na Mungu anapotuongoza mwaka huu wa 2026, and may we surrender ourselves, may we surrender our lives, may we surrender all that we have. Na Mungu atusaidie tunapoachilia mambo yote, mioyo yetu, maisha yetu, familia zetu, biashara zetu, ili ya kwamba Bwana atuongoze katika mwaka huu wa 2026 katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atuongoze, maana ni mapenzi yake. Anatamani, na hivyo ndivyo alivyokuwa anawaambia awaongoze. Na alienda mbele yao. Alikuwa ameenda mbele yao. Neno la Bwana linasema ya kwamba alikuwa anataka, yani mapenzi yake ilikuwa awapiganie, to fight our battles as we dispossess. Maana kuna, yani kupigana vita vyetu as we dispossess. This is a year of dispossessing the enemy. Yani kumnyang'anya adui, kwa sababu zinaweza kuwa zimeshikwa na maadui, lakini Bwana anataka tuinuke, tuharibu hema zetu, aende pamoja nasi, na ili aweze kutupa neema ya kupokonya adui kile ambacho adui ameiba kutoka kwetu na katika maisha yetu. Ameibia watoto wetu. Ni wakati wa kumpokonya adui zetu kwa utukufu wa jina la Bwana. Alikuwa anataka awaongoze waende wakadispossess, kuwapokonya Wakanani, wa Moabi, wale mataifa saba, yani mataifa saba awapokonye na watu wake waweze kupokea. Nasi ni wakati wa kuinuka katika hali zetu hata za kiroho, ili tuweze kupokea na kumpokonya shetani ambacho amekiteka, ambacho ni chetu. Huu ni mwaka, it is a year of dispossessing the enemy. Dispossessing. Bwana alikuwa anataka awabebe. Ukisoma neno hilo vile ambavyo Mungu alivyonena pamoja na wao, ukitoka sura hiyo ya kwanza uingie katika sura ya pili, Mungu akinena na hiki kizazi, Biblia inasema kwamba alikuwa anawaambia, kumbukeni nilivyowabeba. Na kwa hivyo mapenzi ya Bwana ni kwamba atubebe, to carry us as man carries his own son. Atubebe kama vile ambavyo mtu anavyombeba mtoto wake katika njia zote. Yani atubebe. Na si Bwana atubebe, tujiachilie mikononi mwake tunapovunja hema, na tunapoanza ku advance kwenda mbele. Na si Bwana anyoshe mkono wake atubebe, maana anapotubeba kama vile ambavyo mtu anavyobeba watoto wake, anavyobeba mtoto wake wa kiume, his son, hivyo ndivyo Bwana anavyotaka atubebe mwaka huu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ni wakati wa kujiachilia, na Bwana atupe neema tunapojiachilia. Wakati mwingine tumejibeba,
tumebeba mambo yetu. Wakati mwingi imekuwa ni uzito, ni ngumu tunapotembea kwa sababu tuko peke yetu, lakini Bwana anataka atubebe kama vile ambavyo mtu to carry us as man carries his own son in all the way we go. Katika njia zote ambazo tutakazoenda, si Bwana utuongoze, si Bwana uwe pamoja, si Bwana utubebe. Maana kunapokuwa na uzito, yeye ni tayari kukuinua na kukubeba na anakuvukisha. Sinisikia saa mwingine akipeana mfano ya mtu akiwa na maono, akaona kwingine ni za watu wawili, kwingine ni moja nyao za mtu mmoja, na akauliza Mungu, na huku naona nimeachwa peke yangu, wewe uko wapi? Akaambiwa, huyo ni mimi nimekubeba. Bwana asifiwe. Kwingine Mungu anatubeba, wakati wa magonjwa anatubeba, wakati wa shida anatubeba, anatubeba. Na hivyo ndivyo yeye anatamani. To put a dread. Alikuwa anatamani, yani aweke hofu, atuvike na hofu. To put dread and fear of us to the enemy. Yani kukuvika na hali ya kuogopa. We hautaogopa, hatutaogopa. Adui ndiye atakayeogopa. Maana Mungu anapenda atuvike na huo utukufu na hiyo hali ya kwamba adui atatuogopa, maadui zetu atatuogopa. Maana aliye ndani yetu anaangaza utukufu. Tunaposafiri, tunapovunja hema zetu na tunaposonga mbele, Bwana anatuvika na hali ya kuogopwa. Sisi hatutaogopa chochote katika mwaka huu. Tunapovunja hema zetu na kuenenda, Bwana anatuvika na hali ya kuogopwa na adui, na watatetemeka, watashikwa na hofu kwa ajili yetu tunaposonga mbele. Na hata waliposikia ndio maiguire animaroka, Biblia ugatereri makio ni mai makeinaina ona rahafu yarutire woira makeinaina matigota kweroerera. Na iri ni ihoya riakwa ati mwako tugithie mwathane utumba na riri Ngai torogocwo atupe na ituanda nigetha tuhote guturekania na gutoria thu ona tutonde hamwe na ithuĩ. Nĩtũrage witũ rĩngĩ rogocwo. Mwathani arenda tuthukangie hema, yani tuvunje hema and we advance and we break the camp and advance in order to possess the blessings that he has laid, baraka ambazo ameweka. The reality hali ilivyo maisha ni kwamba wakati Mungu anapotuambia tuvunje hema, wakati Mungu anapotuambia tuvunje hema and we advance na tuende mbele, haimaanishi kwamba vizuizi yani vimeondolewa. Hapana, haimaanishi hivyo. Hapana, haimaanishi kwamba Bwana anaponena pamoja nasi hautakutana na pingamizi. Hapana, utakutana nazo. Breaking the camp and advancing does not remove the obstacles. You will meet obstacles. There will be barriers. Maana kulikuwa na mto ambao ulikuwa mbele yao, Jordan, na wakati huo ilikuwa ina overflow, ulikuwa umejaa na umevuka yani umevunja kingo zake, na Bwana anasema tuenende, maana anajua njia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwaka huu Bwana anajua njia utakayoipitia. Vikwazo vitakuja. Kuna mto Yordani mbele zake. Kuna high walls of fortification around the cities we shall need to conquer. Kuna kuta za juu zinazolinda miji ambazo sisi wenyewe tunastahili kuziteka katika mwaka huu na katika safari hiyo. Kuna miji ambayo kuta kubwa ambazo zinastahili kubomoka ili tuzipokee hizo kuta. Maadamu Bwana ni pamoja nasi, zitabomoka katika jina la Yesu. Na kwa hivyo the reality is, kuna kuta ziko mbele, kuna majitu yaliyo mbele, lakini Bwana ni pamoja nasi. The Lord will be together with us. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will be together with us. Ninasema hivi kwamba Bwana ananena tuvunje hema ambazo tumekaa, hema ambazo tumestari, na ananena kizazi ambacho yeye amekiandaa. Je, tumeandalika? Kizazi ambacho hakijajinajisi, kizazi ambacho ni cha mwisho. Ninahisi ndani yangu ya kwamba hili ndio kanisa la mwisho. Maana Yesu yuaja upesi, yu karibu mlangoni, na yeye tumeoshwa kwa damu ya Yesu,
tumetakaswa, na neno Bwana linatuhimiza tuweze kutii iliyo ni sauti ya Bwana. Tusiwe wakaidi, tusiwe wagumu wa mioyo kama vile ambavyo mababa zetu walivyofanya. Tusiwe wagumu wa mioyo, lakini tuwe na mioyo ambayo ni tayari kusikia na kutii na kutenda yaliyo ni mapenzi ya Bwana. Na kwa hivyo kinachohitajika tunapovunja hema zetu na tunapoanza kutembea pamoja na Bwana, hasa mwaka huu, kinachohitajika kwetu ni kutii Bwana. Bwana ni roho, watu ambao ni tayari kutii, maana walipogumiza mioyo yao hindi ya mombirie ngoro ciao na magikararia Ngai, magikararia Mwathani mwira hundukai cokai o uguo mwauga mwe mbere ya Ngai. Mwathani nĩarithikagia ciugo citu, nĩ wega kwaragia ciugo cia ũhotani mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũgwati hĩndĩ tũkwaria ciugo cingariũko na wendo wa Ngai, cingariũko na kanitha wa Mwathani, cingariũko no tungata kana na kĩoneki thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ũgwati nĩ tondũ maugire rĩu we ũratwĩra tũthi kũu ndĩgatũthi tũgathire, ndũgũtũruta maitho. Rĩu makiuga we ndũgũtũruta maitho, na marĩ andũ ogĩ moneka marĩ ogĩ na magĩtua itua rĩa gũkararia Ngai. Twagĩrĩirwo tũteithia nĩgetha tũtige gũtuĩka andũ a gũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, andũ a gũkĩrwo tũngetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩ tũrabatara gũtuĩka andũ megwandĩka nĩgetha Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ na tũgwatĩre maũndũ marĩa Mwathani atanyĩte tũmũkĩre, tondũ Mwathani areciria maũndũ mega. Ũndũ ũrĩa tũrabatara gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, tũtikae gwĩtigĩra. Bwana Yesu asifiwe. Tusihofu katika jina la Yesu. Tusiwe watu ambao ni wakofu. Not to fear or faint heart. Do not fear. Do not faint heart. Do not be discouraged. Usikate tamaa. Usikufe moyo. Endelea na vunja hema. Mtumainie Bwana katika jina. Mtumainie Bwana. Do not rebel against the command of the Lord. Bwana anataka tuvunje hema. Tumekaa sana mahali pa kustarehe. Tumekaa sana na tunaona kama ni vizuri, lakini tumesema ni hatari kutosheka mahali pamoja, kustarehe, kuwa na hali ile ya ubinafsi. Na hiyo hapo mahali hatari, kwa sababu unaweza kukaa sana. Wewe unaona kama ni starehe, lakini ni hatari. Lakini ni vizuri na ni hekima tunapoinuka na kuharibu hapo, ili tuweze kuongozwa pamoja na Bwana, ili Bwana aweze kutuongoza in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, yani kinachohitajika kwetu kufanya, it is not to rebel against the command of the Lord. Not to rebel. It is not to complain. It is not to complain. We are not here to complain. We are not here to complain. Lakini tuko ili tuweze kumwamini Bwana katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba Bwana tusaidie kumwamini Bwana katika neno lake. Walikuwa ni watoto, lakini walimwamini Bwana. Kile kizazi cha zamani kilikuwa kimekufa,